Oke, halo semua, selamat datang ke Smart Gen Z Community Project. Jadi hari ini kami akan berkongsi bagaimana proyek ini boleh membantu Anda untuk mencapai kebebasan keuangan dengan cara yang mudah dan praktikal. Oke, dan bersama dengan tim kami, tim 769, kami akan tunjukkan langkah-langkah untuk mencipta pendapatan tambahan ini melalui Smart Community Project. Tapi untuk malam ini kami akan lebih fokus kepada golongan Gen Z. Jadi nama project ini kami panggil sebagai Smart Gen Z Community Project. Oke? Jadi inilah topik-topik yang akan kita bincangkan pada malam ini. Jadi kita akan ada 6 topik sahaja, dan semua pun kami buat secara singkat dan padat, supaya tidak terlalu makan masa. Dan topik-topik semua ini kami akan membuat pengenalan tentang diri kami di topik introduction ini. Dan kedua, pengenalan kepada Smart Gen Z Community Project. Ketiga, Gen Z Crisis. Keempat, perancangan keuangan. Kelima, shop to earn ataupun berbelanja untuk menjana. Dan akhirnya, review tim kami ataupun testimoni mengenai pulangan ataupun pendapatan yang telah tim kami terima sepanjang proyek ini bermula. Oke, jadi kita ke topik pertama dahulu, yaitu pengenalan kepada diri kami. Oke, jadi izinkan kami untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. So ini adalah saya dan suami saya. Oke, so Berry adalah suami saya. Dia seorang kontraktor sepenuh masa dengan latar belakang pembelajaran dalam network computing. Oke, dan nama saya Megan. Saya bekas pensyarah bisnis, pensyarah keusahawanan, dan saya juga ada pengalaman dalam jualan langsung pun ada, marketing, dan sekarang nih saya buat full time Shuanghor, ataupun full time melaksanakan proyek Smart Community Gen Z ini. Jadi walaupun kami berdua sebenarnya baru berusia 28 tahun, kami sudah mencoba pelbagai peluang perniagaan sebab kami dua sangat business minded, kami suka untuk mencari peluang di luar sana. Jadi banyak sudah jenis-jenis peluang yang kami coba, tapi semuanya tidak memberi pulangan yang kami inginkan. Sehinggalah kami membuat bisnis ini secara lebih serius dan telah mencapai matlamat keuangan dan kehidupan kami. Jadi kami dalam Shuanghor ini sebenarnya saya yang duluan memulakan bisnis ini bersama keluarga saya. Baru tahun lalu saya berkawin dan kami memulakan proyek ini bersama-sama. Jadi itulah sedikit pengenalan berkenaan dengan kami berdua. Jadi sekarang kita ke topik kedua, yaitu pengenalan kepada Smart Gen Z Community Project ataupun Smart Community ini boleh dipanggil sebagai community pintar juga. Jadi inilah pengenalan dia. Jadi definisi yang kami telah berikan kepada Smart Community ini adalah ianya project community yang bertujuan untuk membantu semua orang mencapai kebebasan keuangan dengan hanya membeli keperluan harian melalui telepon bimbit. Itu secara itu definisi Smart Community. Tapi untuk Smart Community Gen Z pula, ianya ditujukan kepada mereka yang berusia 18 hingga 27 tahun. Jadi tahun lahirnya 1997 hingga 2012. So ini adalah golongan Gen Z. Tapi sebenarnya kami juga ingin fokus kepada orang-orang yang golongan muda seperti kami. Biarpun kami bukan Gen Z, kami sebenarnya milenial, tapi sekarang kami fokus kepada Gen Z karena mereka baru ingin memulakan hidup mereka juga.
Oke, jadi Smart Community Gen Z ini adalah fokus kepada orang-orang golongan Gen Z untuk mencapai kebebasan keuangan dengan membeli keperluan harian melalui telepon bimbit, walaupun baru seorang pelajar, penganggur, ataupun ada pekerjaan sendiri, ataupun hanya mencari cara menjana pendapatan lain yang lebih stabil. Oke? Dan inilah misi kami dalam Project Smart Community Gen Z ini. Jadi misi pertama adalah kami mahu membantu generasi muda untuk menjana pendapatan ataupun penghasilan sendiri tanpa perlu meminta atau membebankan ibu bapa. Oke, jadi ini sebenarnya misi utama kami di sini. Dan kedua, untuk memberi pendedahan kepada memberi pendedahan dengan Gen Z tentang dunia bisnis dan peluang-peluang yang mereka boleh ceburi. Dan ketiga, kami ingin perkenalkan cara yang pintar untuk mencapai kestabilan keuangan dan akhir sekali untuk menawarkan solusi ataupun penyelesaian kepada krisis Gen Z yang berterusan ini. Jadi antara misi-misi semua nih mungkin misi pertama, kedua, dan ketiga tuh kita pernah dengar. Tapi apakah ini Gen Z crisis? Oke, mungkin ada timbul persoalannya sudah. Jadi inilah topik ketiga kita pada malam ini, yaitu tentang Gen Z crisis. Jadi apakah Gen Z crisis ini? Oke, dengan perkataan krisis ini pun kita sudah boleh agak bahwa krisis, perkataan ini adalah sesuatu atau situasi yang tidak baik ataupun benda yang negatif. Jadi secara kasar, mungkin krisis Gen Z ini adalah situasi yang tidak baik untuk golongan Gen Z. Jadi sebenarnya saya mau minta feedback dari kamu ataupun minta kamu type dalam chat sebab saya ingin bertanya, siapa di sini tahu apakah contoh krisis yang dihadapi oleh para Gen Z sekarang? Ada yang tahu atau tidak? Oke. Ada yang mungkin boleh type dalam chat? Apakah contoh krisis yang dihadapi oleh golongan Gen Z? Oke, ya. So, antara yang paling utama krisis Gen Z di sini adalah hutang pendidikan, tiada cukup duit bulanan. Oke, so ini adalah antara krisis yang wujud sekarang. Oke, ini sedang berlangsung. Jadi di sini, ya, oke, jadi betul hutang pendidikan dan tiada cukup duit bulanan sebab ini semua adalah masalah yang mereka susah untuk hadapi sekarang. Jadi di sini kami ada 5 poin. Oke, ada 5 poin di dalam Gen Z crisis ini. Pertama adalah kos kehidupan, kedua beban pendidikan, ketiga cabaran mencari pekerjaan, keempat keinginan untuk hidup mewah, dan akhirnya pengkhawatiran kesehatan. Oke. Jadi poin pertama ini adalah kos kehidupan, cost of living. Jadi dalam kos kehidupan sini, seperti yang kita tahu, semua barangan semakin mahal. Dulu zaman ibu bapa lebih murah, oke? Ini termasuk rumah, kan? Itulah dalam poin sini saya letak rising housing cost, peningkatan harga perumahan. Harga rumah pun sangat mahal sekarang, termasuk saya pun sangat susah untuk saya mencari rumah yang dalam budget. Oke. Dan poin kedua adalah inflasi ataupun inflation. Seperti yang saya katakan tadi, terlampau banyak barang yang harganya meningkat, tapi gaji tidak berubah-ubah. Itulah poin ketiga, stagnant wages. Gaji kita tidak berubah, tidak menaik ataupun sedikit sahaja naik, tapi inflasi menaik secara mendadak. Okay. Sekarang kita pergi ke beban pendidikan. Oke. Jadi pendidikan ini bukanlah sebenarnya beban, tapi pembiayaannya
yang menjadi beban kepada ramai golongan Gen Z sekarang. Sebab pembiayaan pendidikan terutamanya kepada golongan Gen Z yang memasuki college ataupun university yang swasta, bukan kerajaan punya, sangat-sangat mahal, puluh ribu ringgit. Okay? Jadi mahal untuk swasta dan juga pendidikan ini sepatutnya membantu, tapi kadangkala kita rasa dia sangat mengambil masa dan kalau habis pembelajaran pun tidak tentu akan dapat pekerjaan. Okay? Mungkin pekerjaan yang dapat pun gaji sangat kecil. Jadi poin kedua di bawah beban pendidikan ini adalah tekanan untuk mendapat ijazah. Oke, seperti yang saya katakan tadi, pembelajaran ini adalah benda yang bagus. Pendidikan ini sepatutnya menjadi benda yang positif dan membantu kita. Tapi kadang-kala karena tekanan ini juga, semua golongan Gen Z ini hanya fokus kepada pembelajaran tapi bukan mencari pekerjaan yang sesuai. Mungkin mereka hanya ingin mendapat ijazah. Setakat ijazah yang biasa-biasa, tapi sangat susah untuk mencari pekerjaan. Jadi dengan ijazah yang sepatutnya memberi pendapatan kepada mereka, itu pula yang menjadi bebanan. Seterusnya, cabaran untuk mendapat pekerjaan. Sambungan kepada poin tadi, sebab sekarang sangat susah untuk mencari pekerjaan. Jadi golongan Gen Z ini ataupun orang muda, mereka memasuki dalam ekonomi gig ataupun gig ekonomi, di mana dalam ekonomi ini ramai yang mengambil pekerjaan secara kontrak. Jadi pekerjaan secara kontrak ini bermaksud pekerjaan tersebut adalah tidak stabil, pendapatan dan kerja pun tidak tetap. Dan juga di sini dia ada kurang manfaat sebab tiada insurance ataupun insurance ataupun perlindungannya sangat sedikit. Jika apa-apa negatif yang berlaku, mungkin tiada perlindungan pun untuk mereka. Dan kedua ada berkenaan dengan automasi dan AI. AI ini adalah artificial intelligence. Jadi apakah AI ini? AI yang sedang digunakan secara berleluasa, terutamanya kepada zaman kini, sebab teknologi pun semakin maju. Jadi dengan teknologi yang semakin maju ini, banyak peluang pekerjaan pun makin diambil alih oleh AI. Sebab sekarang kita boleh nampak di mana-mana kedai, semua akan guna QR ataupun semua guna kios layan diri. Layan diri artinya customer ataupun orang tu pengunjung kepada kedai itu tidak perlu lagi mencari pekerja ataupun mencari cashier untuk membayar barangan mereka. Dorang hanya perlu ke kios layan diri dan bayar kepada mesin itu. Jadi ini mengurangkan sudah peluang pekerjaan untuk orang-orang ataupun golongan muda. Seterusnya, kita bincangkan tentang pengkhawatiran kesihatan. Sebab kenapa tiba-tiba ada kesihatan di sini? Karena ada 2 poin sahaja, gaya hidup sedentari dan juga penyalahgunaan bahan. Jadi gaya hidup sedentari ini artinya sebab ramai orang terlalu bergantung kepada kemudahan ataupun teknologi. Sebab mereka hanya ingin membuat cara yang senang, tidak perlu libatkan penggunaan fizikal. Contoh dia, macam sekarang kalau di KK, Sabah sini, kalau mau makan malam pun, kalau malas masak, hanya perlu ketik handphone dan order makanan, makanan akan dihantar ke rumah. Kan? Begitu senang saja, tidak perlu bergerak sangat, jari saja yang bergerak. Jadi itu jika ada pengurangan penggunaan fizikal ni, dia sangat mempromosikan gaya hidup yang tidak sihat. Dan kedua, penyalahgunaan bahan ini sebab sekarang pun saya sendiri boleh lihat golongan anak muda sangat
sangat awal nampak dan terdedah dengan penggunaan vape atau rokok dan minum alkohol, arak semua tuh. Jadi sangat tidak bagus juga untuk kesehatan. Dan akhir sekali, golongan Gen Z adalah antara golongan yang sangat tinggi keinginan untuk hidup mewah. Ini adalah karena konsumerisme dan juga sikap bergantung kepada teknologi. Jadi apakah konsumerisme ini? Ini adalah pengaruh sosial media yang selalu menunjukkan kemewahan. Dan ini mencetus minda orang muda untuk selalu mempunyai kehidupan yang sangat trendy ataupun up to date. Oke. Dan kedua isi ini, sikap bergantung kepada teknologi karena Gen Z lebih memilih untuk mempunyai hidup yang mewah dan ada style, sanggup guna lebih separuh daripada keuangan mereka hanya untuk bersukaria. Sebab mereka sanggup fokus kepada fashion mereka daripada kesehatan mereka. Oke, contohnya begitu. Dan sebenarnya yang paling menyedihkan dalam Gen Z crisis ini adalah golongan Gen Z ini adalah golongan orang muda. Golongan orang muda umur 18 hingga 27 tahun. Kan? Mereka nih baru sahaja ingin memulakan hidup, namun sudah ada pelbagai jenis hutang. Oke, hutang-hutang ini termasuk pembiayaan pendidikan, kredit card, auto loan. Oke, auto loan ini adalah pembiayaan kereta. Dan juga ini konsep baru BNPL, buy now pay later. Artinya buy now, beli sekarang, bayar nanti. Jadi orang boleh saja guna BNPL ni, tidak payah pergi ke bank, hanya download app sahaja dan orang boleh beli phone ataupun beli apa-apa barang yang mahal guna konsep ini. Oke, jadi adakah ini yang kita mahu? Memanglah tidak kan? Tapi adakah kita mempunyai pilihan untuk mengubah takdir kita dan atasi krisis Gen Z ini? Sudahlah pasti, sebab pilihan adalah di tangan kita sendiri. Oke? Jadi, apakah penyelesaian kepada Gen Z crisis ini? Sangat simple, sangat mudah. Increase your income. Kita hanya perlu meningkatkan pendapatan kita. Jadi, sebenarnya duit bukanlah penyelesaian bagi semua masalah, tapi untuk Gen Z crisis ini, duit dapat dan mampu untuk menyelesaikan lebih dari separuh masalah kita. Oke. Oke, sekarang kita ke topik yang keempat, yaitu perancangan keuangan. Oke, sebab tadi kita sudah lihat kepada Gen Z crisis dan mungkin ada sudah yang mempunyai perancangan sendiri. Macam mana kamu mau atasi cabaran Gen Z crisis ini. Tapi mungkin juga ada yang belum ada perancangan keuangan sebab antara kamu belum bekerja ataupun belum terfikir sebab masih muda, masih minta duit daripada ibu bapa. Jadi belum lagi mau merancang keuangan diri sendiri. Jadi apakah cara untuk kita menambah kita punya pendapatan itu nanti kita bincangkan. Untuk sekarang ini saya ingin buat sedikit activity bersama-sama, oke? Sebab dalam apa-apa yang kita ingin lakukan dalam hidup, kita kena ada sebab dan juga cara untuk mencapai matlamat tersebut. Jadi mulai slide ini saya mau kita semua jadi lebih interaktif ya. Jadi sekarang saya mau membawa Anda untuk berpikir dan nyatakan dalam chat. Apakah 3 mimpi Anda yang berkaitan dengan keuangan? Oke. 3 mimpi yang ataupun 3 matlamat yang Anda ingin capai berkaitan dengan keuangan dan nyatakan 3 cara untuk mencapai mimpi tersebut. Jadi mungkin ini mungkin ada ambil masa sedikit. Jadi saya akan bagi dalam 2 menit begitu. Boleh type dalam chat ya. 3 mimpi ataupun matlamat Anda dan 3 cara untuk kamu mencapai 3 matlamat ini. Oke. Saya akan lihat dalam chat ya. Oke,
Oke, ada sudah yang jawab, mengumpul duit untuk beli kereta. Oke, so mungkin kamu belum ada kereta sendiri lah kan? Don't buy something important, but buy something more important. Oke, mau ekstra duit pocket bulanan, mau cuti-cuti, ya, semua tuh memang antara matlamat-matlamat golongan Gen Z kan? Kita mau beli benda yang penting, mau beli kereta, mau ada duit pocket bulanan, mau bercuti, beli iPhone, semua ini adalah tren-tren tadi kan. Ada yang mau pergi ibadah haji, sangat bagus semua matlamat nih kan. Dan yang penting kita mau bantu ibu bapa. Oke, so ini adalah semua matlamat-matlamat yang sangat baik. Tapi bagaimana kita mau mencapai matlamat ini? Oke, so sini sebenarnya contoh yang telah saya buat. Oke, jadi contohnya di sini matlamat mau beli iPhone, mau ada lesson driving, oke, dan mau beli kereta. Dan solusinya adalah membuat simpanan, mencari part-time job ataupun kerja kerja ekstra. Dan terakhir sekali minta duit dari ibu bapak, itu paling senang kan? Jadi ini bagus semua yang merespon, thank you ya. Jadi ini adalah contoh sahaja, sebab seperti yang saya katakan tadi, apa yang kita buat kita perlu ada sebab. Jadi lagi mungkin selepas Zoom meeting nih kamu boleh buat matlamat ataupun dream board kamu sendiri, dan kadang-kadang benda yang kamu catatkan itu yang akan itu adalah antara cara untuk merealisasikannya. Oke, jadi sekarang Anda sudah nyatakan mimpi Anda kepada diri sendiri dan juga semua yang hadir di sini. Mari kita sama-sama realisasikan mimpi kita jadi reality. Oke, bukan sekadar mimpi. Jadi macam yang tadi kita bincangkan, di sini adalah antara cara biasa untuk orang mengumpul keuangan ataupun mengumpul duit ataupun membuat simpanan keuangan, kan? Jadi nomor 2 membuat simpanan duit, kedua cari kerja, 3 cari kerja sampingan ataupun buat OT, kerja lebih shift, ataupun nomor 4 sell pre-loved item, menjual barangan yang sudah terpakai. Dan terakhir sekali minta dari ibu bapa. Ini semua adalah benda yang kita semua terfikir akan terus buat, kan, untuk mencapai matlamat kita. Oke, betul atau tidak? Jadi kalau betul type yes dalam chat ya. Oke, ya. Jadi ini memang solusi yang paling normal ataupun konvensional untuk mencapai matlamat keuangan kita. Tapi saya mau bawa Anda berpikir, sampai bila Anda akan sanggup buat begitu? Sanggupkah Anda bekerja 8 hingga 5 petang, 8 pagi hingga 5 petang, sambung lagi kerja 7 malam sampai 11 malam. Kamu hanya pulang untuk makan, mandi, tidur. Dan bangun lagi keesokan hari dia ulang lagi benda sama selama 30 tahun. Jadi adakah Anda sanggup untuk melakukan benda ini sehingga kamu penat, sehingga kamu tua, ataupun sehingga kamu sakit? Siapa mau buat begini? Type yes. Ataupun siapa tidak mau, type no dalam chat. Kan, siapalah mau? Kan sangat penat untuk buat benda nih. Oke? Sangat memenatkan, dan inilah antara punca sekarang orang cepat sakit. Oke? Kita tidak mau bekerja sampai hari tua, kita tidak mau kerja sampai penat, kita mau enjoy hidup, kan? Jadi itulah kami di sini ingin menawarkan Anda solusi yang pintar, yaitu Project Smart Gen Z Community. Jadi ini adalah proyek yang eksklusif untuk Anda.
hanya untuk orang-orang pintar, oke? Itulah namanya Smart Gen Z Community. Oke, jadi tanya kepada Anda yang telah eh, join kami dalam Zoom meeting malam ini. Jadi saya mau sekali lagi mengucapkan selamat datang kepada kamu semua. Kami sangat teruja dan sangat bangga di atas pilihan Anda untuk membuat pilihan yang terbaik untuk Anda dan keluarga Anda. Oke, kamu boleh nampak juga jumlah orang-orang yang ikuti Zoom ini pun tidak begitu ramai. Mungkin karena mereka masih takut atau segan, tapi tidak apa, kita terus maju ke hadapan bersama-sama. Oke? Jadi sekarang mari kita ketahui apakah hashtag shop to earn ini ataupun dalam bahasa Malaysia eh, hashtag berbelanja untuk menjana. Sebab di sini kamu hanya perlu mengubah jenama barangan harian Anda ke jenama kita sendiri. Oke, tapi jenama ini nanti saya akan kongsikan. Jadi, adakah Anda bersedia? Sedia atau tidak untuk belajar nih? Jadi, sila type 000 dalam chat jika mau tahu strategi smart community kita. Oke. Mari kita ke slide seterusnya. Dan inilah strategi kita. Oke, 4 saja. Tengok tidak pun panjang, tidak banyak ayat sebab sangat mudah, sangat simple. Jadi langkah pertama di sini adalah Anda hanya perlu mengubah jenama barangan harian Anda. Oke, ini yang step pertama. Make the brand switch and shop what you need. Anda hanya membeli barangan keperluan Anda. Oke, tapi kalau kamu mau beli lebih, boleh juga. Tapi ikut budget kamu. Selepas itu, langkah kedua, Anda hanya perlu kongsikan jenama kita dengan keluarga dan kawan lain supaya mereka juga berbelanja seperti Anda. Oke? Dan langkah ketiga, pastikan perbelanjaan ini dilakukan oleh Anda dan komuniti Anda setiap bulan. Oke? Mesti ada perbelanjaan setiap bulan daripada kamu dan komuniti kamu juga. Dan disitulah kamu dapat enjoy your earnings on each purchase. Oke, di sini yang kamu akan dapat nampak pendapatan ataupun penghasilan kamu. Jadi ingat, dalam shop to earn ataupun berbelanja untuk menjana ini, Anda hanya perlu bertukar jenama barang harian Anda. Oke, dan Anda harus pastikan diri Anda dan komuniti Anda juga berbelanja setiap bulan. Senang sahaja. Dan itulah kami menggunakan hashtag shop to earn ataupun hashtag berbelanja untuk menjana sebagai slogan komuniti pintar ini. Sebab memang itu sahaja yang kita perlu lakukan untuk berjaya bersama-sama. Oke? Jadi semua oke? Boleh faham? Boleh lakukan perbelanjaan tadi dengan komuniti Anda? Kalau boleh, type 111 dalam chat. Oke, bagus-bagus. Jadi memandangkan kita semua sudah paham, kan? Senang saja, hanya 4 langkah tadi. Jadi konsep smart community Gen Z ini sekarang timbul lagi persoalannya. Apakah barang harian yang jenama kita ada? Kan? Sebab dari tadi saya sudah nyatakan bahwa kita hanya perlu berbelanja barangan keperluan harian sahaja. Oke, jadi apakah antara barangan keperluan yang ada? Oke, jadi ini adalah antara yang pertama saya akan kongsikan. Jadi inilah produk-produk penjagaan diri dan rumah Anda, di mana kesemua produk di sini adalah selamat, tanpa toksik, dan juga selamat untuk alam sekitar. Jadi kalau bagus untuk alam sekitar, tentunya sangat selamat juga untuk kita. Oke, dan semua produk ini sesuai juga untuk orang yang kulit sensitif, sesuai untuk bayi, oke. Jadi di sini saya ingin meminta Anda fokus sebentar ke Green Z Tooth Gel sini.
Oke, ada satu sahaja. Oke, satu tube tuh. Jadi Green Sea Tooth Gel ini merupakan produk paling murah, tapi juga paling banyak kegunaan. Oke, macam saya sendiri, saya pun guna obat gigi ini, oke, Green Sea Tooth Gel sebagai bukan sahaja obat gigi saya, tapi juga sebagai pencuci muka. Oke, sebab saya mempunyai kulit muka yang sensitif, jadi saya hanya guna ini. Oke, sangat bagus dan berbaloi. Jimat lagi kan? Beli Rp14 sahaja. Seterusnya kita ke produk penjagaan kulit muka. Oke. Macam tadi saya hanya guna Green Sea, tapi sebenarnya kita ada juga pilihan untuk membeli produk penjagaan kulit muka sini, di mana kami panggil sebagai Aquasense. Ada toner, cleanser, semua nih adalah setanding dengan jenama-jenama lain yang di luar sana, di pasaran luar. Oke. Dan seterusnya, inilah sebenarnya produk utama jenama kita. Oke, jadi produk-produk ini adalah berasaskan Ganoderma lingzi. Oke, itulah kamu boleh nampak banyak perkataan Ganoderma di sini, Jiahor, Yungken, kan? Semua ini adalah Ganoderma lingzi, yaitu cendawan yang penuh khasiat, nutrisi, dan berkualiti. Oke, ini bukan setakat cendawan yang kamu boleh jumpa di taman-taman. Oke, ini adalah cendawan yang dijaga dan dikawal menggunakan kilang yang berteknologi tinggi daripada Taiwan. Oke, dan lingzi ini adalah bahan yang sangat pintar, di mana ia adalah makanan kesehatan yang boleh bantu Anda untuk mengenal pasti apa masalah kesehatan yang mungkin kita sendiri tidak sadar apa yang ada. Dan ini juga mampu untuk bantu kita memperkuatkan diri kita, immunity badan kita. Oke. Jadi jangan risau juga kepada kawan-kawan yang muslim, produk-produk di sini adalah dijamin halal. Seterusnya ini adalah produk-produk untuk kesehatan perut kita. Jadi ke semua produk ini boleh diambil oleh semua peringkat umur, sangat baik untuk pencernaan dan sebagai pengambilan protein, serat, kalsium, dan probiotik. Oke, jadi sumber protein boleh ambil dari Jiahor soya protein powder, probiotik daripada lactoberry, serat daripada sorry ya, sini ada typo sedikit, ada tersilap nama, tapi harga adalah betul ya. Jadi ini adalah sumber serat, fiber, dan Yungken Eye Plus bagus untuk mata, dan terakhir sekali Vitaking. Dan akhir sekali, inilah produk minuman yang paling famous, paling terkenal, okay, bagi jenama kita. Jadi ini adalah produk minuman harian. Ini bukan teh atau kopi yang biasa ada di pasaran. Sebab kedua-dua minuman ini juga mempunyai Ganoderma lingzi. Kamu nampak tadi produk mahal-mahal kan, Ganoderma lingzi? Ini pun ada. Jadi bayangkan, ini sangat berbaloi sebab Anda dapat merasai kenikmatan rasa dan juga kesehatan yang lebih baik pada masa yang sama. Kan? Dan kalau kamu sedar, setiap produk ini ada harga dan juga PV. Kan? Kamu boleh nampak sini ada harga ahli, bukan ahli, dan juga PV. Jadi apakah PV ini? PV ini adalah point value. Dan point value ini ataupun PV ini yang akan menjadi pendapatan Anda. Ini yang akan dikalkulasikan. Oke, jadi untuk penjelasan lanjut berkenaan tentang PV, saya akan menjemput suami saya Berry untuk berkongsi. Jadi segala silap sebutan dan kesasulan ayat saya sangat ingin meminta maaf. Tapi sekian daripada perkongsian saya hari ini. Terima kasih. Halo, selamat malam semuanya. Nama saya Berry, saya adalah suami kepada Megan. Dan di sini saya akan mengungsikan bagaimana bisnis ini dijalankan. Oke, so bagaimanakah bisnis Shanghor ini dijalankan?
Jadi Swanghor ini mempunyai pelbagai jenis produk dan setiap produk mempunyai PV ataupun point value. Jadi kesemua PV itu akan dikirakan sekali dengan pembelian community kita ataupun rakan-rakan kita akan dikira dan dijadikan pendapatan bulanan kita. Oke? So, di sini saya akan menunjukkan satu contoh bagaimanakah PV itu dikira. So, sebagai contoh, saya akan mengambil satu produk daripada Shanghor, yaitu Greenzy Toothpaste. Greenzy ini adalah sejenis ubat gigi di mana ia adalah satu jenis penggunaan harian kita di mana kita akan mengguna produk ini setiap hari. So, dalam kiraan ini hanya berdasarkan setiap Greenzy yang bersamaan dengan Rp14 ataupun 11 PV. So, contoh yang pertama di mana kita menjemput atau membawa 3 rakan ataupun keluarga untuk menyertai projek Smart Gen Z ini. Jadi kiraan ini menunjukkan 6 bulan kiraan bonus PV, di mana kita harus membuat pembelian setiap bulan, konsisten tanpa henti, dan kita akan nampak hasil pendapatan seawal bulan ketiga, di mana kita lihat di sini pada bulan ketiga, jika kita ulang langkah yang sama, yaitu membawa 3 rakan setiap bulan, dan rakan-rakan Anda membawa 3 rakan juga setiap bulan, kita akan dapat penghasilan seawal bulan yang ketiga, yaitu Rp17. Dan pembelian kita cumalah Rp14. Jadi bermakna di bulan ketiga, pembelian ubat gigi kita telah pun menjadi percuma dan kita juga masih mendapat baki Rp3. Kita nampak di sini. Dan jika kita terus konsisten untuk mengikuti langkah tersebut, kita akan mendapat sejumlah Rp963 pada bulan ke-6. Dan ini tidak berhenti di sini saja ya. Ini boleh berterusan dan akan berganda-ganda selagi kita dan rakan-rakan kita mengulang langkah yang sama, yaitu mengajak 3 rakan atau keluarga setiap bulan untuk membeli setiup Greenzy sahaja. Dan pastinya jika kita membeli lebih banyak, pendapatan kita juga pun akan berganda lagi. Dan selain itu, jika kita membawa lebih ramai rakan atau keluarga, maka hasil daripada projek ini akan kita nampak lebih awal dan juga lebih lumayan. Contoh di contoh yang kedua, di mana kita akan nampak pendapatan seawal bulan kedua ya. Jadi di bulan yang kedua kita sudah pun mendapat Rp18 daripada projek Smart Community ini. Jadi, pada bulan keempat, jika kita terus membawa 6 rakan ataupun keluarga, kita sudah pun mendapat sejumlah pendapatan Rp2.738. Dan bagi saya, ia adalah jumlah yang sangat besar dan cukup selesa untuk para remaja dan Gen Z sekalian. Di mana saya percaya di luar sana, jika kita seorang fresh graduate, kita mungkin agak susah untuk mendapat gaji yang sebegini besar pada permulaan peringkat pekerjaan kita. Dan juga gaji minima di Malaysia ini cuma 1.500 dan juga kenaikan gaji tidak akan menjadi begini besar dalam tempo yang singkat. Seperti ini, hanya dalam 4 bulan kita sudah mendapat kenaikan gaji sehingga 2.700. Di mana saya percaya di luar sana kenaikan tahunan cumalah
100 hingga ke 200. Itu pun sangat jarang untuk fresh graduate, betul? Jadi jika kita seorang yang mempunyai lebih ramai rekan ataupun lebih ramai community, kita boleh membawa seramai 13 orang, di mana hanya di bulan ketiga kita sudah mempunyai pendapatan yang mencacahi 5.000. Di mana saya percaya dengan pendapatan yang sebegini besar, kita sudah boleh membantu keluarga kita sendiri, belanja ibu bapa ataupun adik-beradik kita, dan kita juga sudah tidak perlu depend dengan ibu bapa kita sudah, malah keluarga kita boleh depend dengan kita. So, adakah kita mau jadi seorang yang bertanggung jawab dalam family dan menolong ibu bapa kita? Kita haruslah mengikuti Smart Gen Z ini. Oke? So, seterusnya, macam manakah kita boleh ensure sukses ataupun mendapat kejayaan di projek Smart Gen Z ini? Kita kena ada 3 ciri-ciri dalam diri kita, yaitu pertama komitmen, kedua ialah konsistensi, dan ketiga adalah teamwork. Ketiga-tiga ciri-ciri ini kita harus mempunyai ataupun menanam dalam diri kita dan meneruskan Smart Gen Z project ini 6 ke 12 bulan untuk mendapat pendapatan yang kita inginkan. So, selepas ini saya akan terangkan satu persatu ciri-ciri yang kita harus tanamkan dalam diri kita. Oke, pertama komitmen. So, apakah komitmen yang kita harus beri kepada projek Smart Gen Z ini? So, kita kena setkan budget kita setiap bulan untuk membeli di Smart Gen Z projek Smart Gen Z itu. Dan budget minimum untuk membeli dalam projek Smart Gen Z ini hanyalah Rp14. So, boleh tap di chat siapa yang mampu membayar Rp14? Tulis saya. Oke. So, saya pasti semuanya mampu membayar Rp14 sebulan. Karena Rp14 itu boleh membeli setiap green tea untuk kita. Di mana kita sebenarnya memang akan membeli ubat gigi di luar sana, tapi kita cuma perlu ubah produk kepada produk Shanghor. Kita cuma perlu ubah brand. Sebab ubat gigi di luar, kita tidak akan dapat pendapatan kembali. Kita mungkin boleh mendapat poin, tetapi dia tidak akan mengubah duit itu, mengubah pembelian itu kepada duit kembali. Jadi, in order for this project to be successful, untuk menjadikan projek ini berjaya, kita kena konsisten dan beri komitmen penuh selama at least 6 bulan. Oke? Kedua, konsistensi. Seperti yang saya cakap tadi, kita harus membuat pembelian setiap bulan, konsisten selama 6 bulan, dan kita akan nampak penghasilan ataupun pendapatannya. Dan kita juga harus percaya kepada proses, karena proses ini akan memakan masa. Seperti juga bekerja di luar sana, untuk kita mendapatkan kenaikan gaji ataupun kenaikan pangkat, kita harus konsisten untuk uh, memberi kerja yang memuaskan kepada majikan kita. Tetapi di sini kita memberi fokus ataupun kerajinan bukan kepada siapa-siapa majikan, tetapi kepada diri kita sendiri. Oke. So, di projek Smart Gen Z ini, kita memberi fokus untuk meningkatkan diri kita sendiri. Oke.
Dan juga jika kita membeli ekstra ataupun berbelanja lebih, kita punya pendapatan kita akan nampak kurang daripada 6 bulan. Oke? Dan juga teamwork. So, untuk menjalankan bisnis Smart Gen Z ini, kita memerlukan teamwork ataupun community. Community yang berbelanja konsisten setiap bulan untuk minimum 6 bulan dan kita akan mendapat pendapatan berdasarkan pembelian kita. Jadi jika kita berbelanja lebih, kita akan mendapat pendapatan yang lebih. Contoh, jika kita berbelanja sebanyak RM50 dan ahli keluarga kita ataupun rekan-rekan berbelanja sebanyak RM100, kita akan mendapat pembelian yang lebih besar dan juga pendapatan yang lebih besar. Oke? So, siapakah orang ataupun syarikat yang mengeluarkan produk-produk dan business plan ini? Oke? So, syarikat yang mengeluarkan produk dan business plan ini adalah Shonghor Enterprise, di mana Shonghor ini telah ditubuhkan pada 38 tahun lalu dan sehingga kini masih lagi wujud. Ini bermaksud syarikat ini merupakan syarikat yang sangat dipercayai dan legit. Malah syarikat ini sudah pun berkembang ke beberapa buah negara, membolehkan mereka lebih dikenali di negara-negara lain juga, seperti di Thailand, Singapura, Indonesia, Myanmar, dan Hong Kong. Dan kita juga mempunyai 6 pusat pembekalan produk di seluruh Malaysia. Jadi, kita tidak perlu ragu-ragu tentang syarikat ini kerana syarikat ini telah terkenal di seluruh Malaysia dan negara-negara jiran yang lain. Oke, so ini adalah tim review ataupun para Gen Z atau remaja yang telah pun menjalani bisnes Smart Gen Z ini. Jadi, bagaimanakah mereka sekarang? Marilah kita lihat adakah mereka mendapat penghasilan ataupun pendapatan daripada projek-projek Smart Gen Z ini. So, yang pertama adalah Ivan Deco, seorang lepasan SPM. Sekarang adalah college student berumur 18 tahun, telah pun mengikuti projek Smart Gen Z ini 3 bulan yang lalu dan berbelanja, di mana di bulan pertama sahaja beliau telah mendapat bonus pendapatan beliau yang pertama. Dan beliau pun tidak berhenti di situ dan terus yakin dengan progres dan proses Smart Gen Z Project ini. Dan di bulan kedua sahaja, beliau telah mendapat peningkatan bonus statement berganda-ganda kali berbanding dengan dari bulan yang pertama, di mana beliau telah mendapat RM202.80. Jadi peningkatan daripada pendapatan telah melebihi RM100 dalam tempoh sebulan. Di mana saya percaya jika kita bekerja di luar sana, kita tidak akan mendapat kenaikan gaji dalam tempoh sebulan bekerja. Betul? Okey. Tim kita yang kedua adalah Nasha daripada Penampang berumur 20 tahun, juga merupakan college student. Beliau juga telah mengikuti projek Smart Gen Z ini dan telah membawa lebih ramai rakan dan keluarga di bulan yang pertama. Dan selepas itu beliau telah mendapat pendapatan yang lebih tinggi kerana beliau telah membawa dan juga berbelanja lebih di Shonghor. Di mana yang kita nampak di sini, beliau telah mendapat RM83.20 dan terus
merekrut ataupun membawa lebih ramai kawan dan telah melonjak ke 471 di bulan yang seterusnya, di mana peningkatan pendapatan telah melebihi RM300. Oke, so kita nampak di sini peningkatan pendapatan adalah lebih tinggi karena dia telah merekrut ataupun membawa lebih ramai rakan dan keluarga dan juga berbelanja lebih. Karena uh, terdapat banyak produk di Songhor dan beliau telah mengganti daripada produk luar ke produk Songhor. Seterusnya, Muhammad Nazrul merupakan seorang college student juga berasal dari Penampang, berumur 21 tahun, juga telah mengikuti langkah yang sama dengan Nasha tadi, dan merekrut rakan-rakan dan keluarga dan juga mendapat income yang sama ataupun pendapatan yang sama, dan juga terus merekrut rakan karena mereka masih lagi merekrut karena projek ini kita khaskan 6 hingga 12 bulan untuk mendapatkan pendapatan yang mereka inginkan. Seperti sebelum ini, Megan telah menceritakan bahwa kita semua mempunyai dream atau goal ataupun keinginan, dan mereka meneruskan projek ini dengan tekun untuk mencapai goals atau dream mereka semuanya. Oke, so seterusnya ialah Kim, berasal daripada Penampang, berumur 18 tahun juga dan merupakan college student. So Kim ini adalah adik kepada isteri saya, Megan, dan juga anak kepada Hermes dan Mariani. Jadi beliau mendapat didikan ataupun sokongan yang lebih banyak karena beliau lebih dekat dengan kami, dan juga beliau telah merekrut sebanyak yang boleh untuk mengikuti projek Smartgency ini. Dan di bulan pertama saja beliau sudah mendapat poket bulanan yang melebihi sebagai college student, di mana saya percaya RM1.000 dan RM1.004 ini adalah lebih dari cukup jika kita adalah seorang pelajar, betul? Dan beliau juga terus meneruskan projek ini dan mendapat pendapatan yang lebih tinggi di bulan kedua dan juga ketiga. So, saya percaya tiada syarikat ataupun majikan yang lain boleh memberikan pendapatan yang begini jika kita bekerja di luar sana. Oke? Dan ini adalah saya dan istri. Permulaannya adalah istri saya mengikuti syarikat Songhor ini pada Ogos 2018, di mana dia dan ibu bapa istri saya baru saja melakukan bisnis ini. Dan di bulan yang ketiga sahaja, istri saya sudah menjadi VM ataupun Vice Manager, dan juga menjadi Senior Vice Manager pada Julai 2019, dan menjadi Special Vice Manager pada September 2019, di mana kita nampak fokus dan konsistensi yang diberikan pada istri saya dengan Songhor ini adalah 100%, dan juga kita boleh nampak result ataupun penghasilan daripada konsistensi dan komitmen istri saya. Dan saya juga telah mengikuti Songhor selama 3 tahun sudah, di mana saya pun telah qualified untuk pergi ke percutian yang diberikan oleh Songhor secara percuma. So, sebenarnya kami telah layak sebanyak 5 kali untuk pergi ke percutian 5 bintang Songhor,
Tetapi pada 2020, COVID-19 telah berlaku. Jadi pada 2020 hingga 2023, sebenarnya kami telah layak untuk pergi ke percutian, tetapi disebabkan COVID-19, kami tidak dapat pergi ke mana-mana percutian. Tetapi Shuanghor memberi cash RM5.000 kepada kami, disebabkan percutian itu telah dibatalkan. Jadi percutian itu sebenarnya boleh sahaja Shuanghor burn ataupun batalkan begitu sahaja. Tetapi Shuanghor memberi compensation sebanyak 5.000 setiap tahun, sebanyak 3 kali, sehinggalah 2024, di mana kami telah pergi ke Dubai. Dan juga kami telah layak untuk pergi ke Shanghai, Hangzhou pada tahun hadapan. Dan saya berharap kami juga boleh melahirkan leader-leader baru dengan projek Smart Gen Z ini dan mengikuti kami untuk ke percutian mungkin ke Jepang pada 2026. Saya berharap dalam Smart Gen Z Project ini kita boleh melahirkan lebih banyak Gen Z ataupun golongan muda untuk join kami. Oke, so di gambar yang pertama kita boleh nampak isteri saya telah layak untuk membeli kereta baharu dengan hanya menggunakan Shuanghor Payslip. Mungkin membeli kereta baru ini bukanlah sesuatu yang luar biasa ataupun besar. Tetapi selepas itu kami juga membeli rumah baru, landed corner, dengan menggunakan Shuanghor Payslip juga, di mana kami sudah membeli kereta baru menggunakan Shuanghor, tetapi kami masih lagi layak untuk membeli rumah baru. Jadi pada pandangan saya ini adalah sesuatu yang luar biasa, karena hanya menggunakan Shuanghor Payslip, kami boleh membeli rumah dan juga kereta pada masa yang sama. Dan ini membuktikan Shuanghor Payslip ini adalah legit dan boleh dipercayai oleh bank-bank. Oke? Dan ini adalah gambar percutian kami di Dubai pada Mac lalu. So, semua ini kami pasti tidak akan dapat miliki jika kami tidak membuat bisnis Shuanghor tersebut. Jadi, hanya dengan Shuanghor ini kami mendapat semuanya serentak. Di mana awal tadi Megan telah memberitahu bahawa bagaimanakah kita boleh memiliki dreams kita ataupun goals kita. So, cara konvensional adalah bekerja lebih masa, membuat part-time, ataupun meminta duit daripada ibu bapa. Okey, so pada saya, dengan membuat Shuanghor ini, kita tidak perlulah bekerja sehingga kita penat, badan pun sakit. Tapi dengan Shuanghor ini kita boleh bekerja daripada rumah sahaja, work from home. Dan kita tidak perlu merasai badan-badan yang sakit lagi. So bagi saya, kita sepatutnya bekerja dengan bijak, bukannya bekerja dengan keras. Dan saya percaya semua yang mengikuti projek Smart Gen Z ini adalah orang yang bekerja dengan pintar, di mana kita tidak perlu menggadaikan masa kita untuk menukarkan masa kita kepada duit, tetapi kita menggunakan ilmu-ilmu yang kita pelajari untuk mencari pendapatan yang lebih besar. Okey? Seterusnya ini adalah gambar-gambar kami semasa kami berada di Dubai. Okey? Di mana yang kita nampak di bas ini dan di poster ini, hanya kami berdua adalah golongan yang muda.
dan kami berasa sangat sedih karena kami tidak mempunyai rakan-rakan yang sebaya semasa percutian ini. Dan saya berharap di uh, percutian yang akan datang, kami semua boleh melahirkan para remaja ataupun golongan muda untuk join kami ataupun mengikuti kami ke percutian-percutian yang seterusnya. Oke? So, ini adalah income Meghan pada awal tahun, beliau mengikuti Shonghor ini. So, di mana kita nampak pada 2018, beliau telah bermula pada Ogos 2018 dan pendapatan pertama beliau bukanlah begitu besar, tetapi beliau telah percaya dengan proses Shonghor ini dan mengulang langkah-langkah dan membawa rakan dan keluarga setiap bulan sehinggalah pada hujung Desember beliau telah mendapat 1.800 income, dan juga beliau tetap mengikuti langkah yang sama pada 2019 di mana kita nampak di sini pendapatan beliau telah berganda-ganda sehinggalah RM8.000, di mana saya percaya jika kita bekerja di dunia corporate, kita tidak akan mempunyai kenaikan gaji dengan begini drastik dan begini besar sekali. So, bagaimanakah perasaan Anda jika mendapat kenaikan pendapatan setiap bulan? Sangat mengujakan, kan? So, yang di sini siapa yang mau mendapat kenaikan gaji setiap bulan sehingga 8.000? Boleh tulis satu. Oke. So, jadi ini adalah perbezaan melakukan bisnis Smart Gen Z daripada bekerja di dunia luar, di mana kita boleh mengubah pendapatan kita hanya dalam tempo 1 bulan. Dan juga di sini saya akan menunjukkan pendapatan kami yang terkini, di mana kami telah bergabung nama di dalam Shonghor. Jadi ini adalah pendapatan saya dan Meghan yang terkini, di mana kami telah mendapat pendapatan melebihi 5 angka. Dan bagi kami sangat bersyukur dan berterima kasih karena kami telah mengenali Shonghor ini yang boleh memberi kami pendapatan sebanyak 5 angka pada usia yang sangat muda. Di mana saya percaya jika kita bekerja di dunia corporate, kita mungkin terpaksa bekerja 10 hingga 20 tahun untuk mendapat pendapatan yang sejumlah ini. Oke, tapi hanya dengan Shonghor kami dapat mendapat pendapatan yang begini besar pada umur yang muda. Dan kami sangat menegaskan untuk para golongan muda di luar sana untuk mengikuti ini karena ini adalah peluang yang sangat besar dan hanya dengan boleh bekerja di rumah sahaja, tidak perlu menggunakan masa kita di luar sana dan kita juga boleh meluangkan masa dengan keluarga sambil berbisnis. Oke, jadi konklusi untuk meeting pada malam ini adalah bermula daripada Gen Z crisis, di mana Gen Z ataupun golongan muda sudah pun mempunyai banyak hutang di umur yang masih muda lagi. Dan kita juga telah membincangkan cara-cara ataupun solusi untuk mengatasi Gen Z crisis tersebut. Jadi, saya berharap
kepada semua yang telah mengikuti meeting pada malam ini. Diharapkan kita mendaftar ataupun kita menanya kepada rakan yang telah membawa kita kepada meeting pada malam ini, bagaimana untuk mendaftar dan start menjalani bisnis Smart Gen Z Project ini. Oke? Dan ini adalah video di mana segelintir daripada tim kami telah datang untuk meluangkan masa dan berkongsi ilmu tentang bisnis Shonghor Smart Gen Z Project ini. So, marilah kita tengok video ini. Ooh, child, listen. Naturally, the voice within me that speaks to thee. Am I really what you want? Am I really what you want? 'Cause it's love. Oke. So, di mana kita nampak video ini, sebenarnya saya berharap pada masa akan datang bilangan para golongan muda akan bertambah lagi karena ini adalah peluang yang sangat besar dan bagus untuk golongan muda di sana. Dan saya berharap community kita akan terus bertambah dan menjadi semakin besar lagi. Oke, jadi kita harus be smart dan join the smart community. Dan sekarang kita akan pergi ke sesi soal jawab. Tetapi sebelum itu, kami ada pengumuman penting selepas sesi jawab ya. So diharapkan semua stay sehingga Zoom ini habis. So sekarang kita pergi ke sesi Q&A ataupun soal jawab. Ada apa-apa soalan yang mau ditanya ataupun kurang paham tentang meeting pada malam ini? Oke, macam mana untuk daftar? Jika Anda dibawa atau dijemput dengan rekan Anda pada malam ini, diminta untuk Anda bertanya kepada rekan Anda kembali, ataupun jika Anda mengikuti meeting pada malam ini dengan seorang, boleh berhubung kepada kami selepas ini bagaimana untuk mendaftar ya. Oke? Ada soalan lain? Oke, welcome. Oke, jika kita tidak soalan, saya akan mengumumkan pengumuman yang penting, yaitu kami akan berada di Kuching pada 23 November untuk mengadakan Smart Gen Z Session dan juga Smart Community Session. So diharapkan untuk Anda war-warkan tentang pengumuman ini kepada semua orang agar mereka boleh join Smart Gen Z Community Project ini. Oke? So, kami akan berada di Kuching pada 22 hingga 24. So, jika Anda mempunyai rakan atau keluarga di sana, boleh inform mereka untuk berjumpa ataupun datang ke sesi Smart Gen Z dan Smart Community ini ya. Dan saya berharap semuanya faham apa yang saya cuba jelaskan pada malam ini. Dan saya berharap kita akan berjumpa lagi di minggu hadapan, hari yang sama, masa yang sama, yaitu 8:30 malam setiap Rabu. Oke? Dan saya rasa itu sahaja daripada saya dan Megan. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang join pada malam ini. Dan selamat malam. Oke.